manucchunottun hoda batta bujibette no suni, boronso olode uttor dibette sunidi. Te senolai je hono ekkan hoda batta jodi ole malen amar monane nitto hoda hoi, nitto uttor dibe nangatte, bujiber lai ami no sei. Ekkan hoda amattun monot ragana dorkar te olode, mui sob somoi right, ei jinissanottun bej important an olode mor monan, mor manasikotagan hottoman manjor proti doye miye gore. Doye miye monanoi olode most important. Manuchchune bej gurinei agudonne olode tui judi manjore judi doye miyegan judi dege parocche oi, edalo hangang, odalo hangang guri thebe, dokke manje tare hom agudibak, hom hojjebak. Ei songsaranot bekkunoi mitro guri thei paranaganoi olode begottun bej dangor jinissan. Bekkunottun dangor, bekkunottun hi hoide, bekkunottun hoda di jinana, bekkunor amonot tole thonaga, siyen settoman